ngày đi bây cái khai sạp nam khá chặt thỏa xạ Phật xã khả rãi bí bón bàm rồi học sắp bàm mối trái dân thay ở tật tí xàm sắp mối khai cả cả đá nam bí bón mập hầy bì. ព្រះធម៌និងព្រះវិន័យរបស់ព្រះបរមសាស្តាដែលទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអស់ថេរវេលាខ្សែ 15 វស្សាប្រោះមនុស្សនិងទេវតាឲ្យបានសម្រេចមគ្គផលទី 2 ពីគ្នាតាមឧបនិស្ស័យប្រត្រៃបិដកខ្មែរគឺជាមរតកវប្បធម៌អក្សរសាស្ត្រជាតិដែលយើងជាពុទ្ធសាសនិកចំនួនក្រោយក៏បីគោរពបដិបត្តិរក្សាការពារឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរដល់ព្រះបរមពរព្រះវស្សាតរៀងទៅពីពុទ្ធសាសនាបណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសសរ 100 ជូនកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាប្រជុំដោយនីតិសំខាន់ៗចំនួន10នីតិចូលខ្លួនមកបំរើសោតតន្ត្រីអារម្មណ៍នៃមហាពុទ្ធសាសនិកគ្រូសាខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់ទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូល ជារៀងរាល់ខាងដើមនៃកម្មវិធីផ្សាយសិក្ខាកាមកលបទាំងឡាយតែជាបានព្រះសម្ដាប់និងស្ដាប់នៅទីទីសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាមច្បាប់ដើមកម្រងខ្សែសម្លេងនេះវិធីអំពីស្រីព្រះត្រៃបិដកនេះព្រួយតាមកសាងឡើងដោយខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពអានថតនិងកាត់តដោយផ្ទាល់ចូលបញ្ជីការជាផ្លូវការនៅក្រសួងធម្មការ នឹងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទូព្រះបង្គំសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមានព្រះភិអង្គនោះព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាទុកស្មារដោយជីវិតសពសពកាលសូមក្រាបនមស្ការជារួមចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃ នៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះមហាពុទ្ធសាសនិកគ្រួសារខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់ទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅ ជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងនាថ្ងៃនេះសូមអារាធនានិមន្តនិងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដានសិក្សាព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់ជាមួយនឹងនីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាមច្បាប់ដើមដោយមានព្រះពុទ្ធដីកាទាំងស្រុងខាងក្រោមនេះ ដោយសារតែព្រះត្រៃបិដកសម្លេងភាគទី 41បានចាក់ផ្សាយប្រគេនជូនចប់សពគ្រប់ហើយនោះចាប់ពីថ្ងៃនេះតទៅសូមនិមន្តនឹងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទតាមដានព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់នៅព្រះអត្ថកថាភាគទី 41រហូតទៅអស់ភាគទី 41ទើបចូលទៅក្នុងបិដកនិងអត្ថកថាភាគទី 42ជាបន្តទៀត បរិសុទ្ធតបលៃ292គឺដែលបុគ្គលសំបីគិតថានឹងធ្វើធម៌នោះឲ្យសើមងហើយប្រព្រឹត្តក៏មិនអាចនឹងធ្វើឲ្យជាយ៉ាងនោះបានបថាអនុបវច្ចុផុតពីការត្រូវការត្រូវថាប្រទូមថាអបដិកថាមិនត្រូវបដិសេធឬមិនត្រូវចំទាស់យ៉ាងនេះថាប្រយោជន៍អ្វីដោយធម៌នេះ លោកទាំងឡាយចូលនាំធម៌នោះចេញទៅបើថាវិញយុហេបានដល់បណ្ឌិតទាំងឡាយព្រោះពាក្យនិយាយរបស់អ្នកដែលមិនមែនបណ្ឌិតនិយាយដោយមិនដឹងជាមិនប្រមាណដូច្នោះទើបព្រះមានព្រះភិក្ខុត្រាស់ថាវិញយុហេដូច្នេះឥឡូវនេះដើម្បីនឹងសម្ដែងធម៌នោះទើបព្រះមានព្រះភិក្ខុតាំងស្បញ្ហាសួរថាកតមោចៈភិក្ខវេហើយតាំងមេតិកាដោយន័យជាដើមថា อิมาชิเทตยอการดังตรงใจสำได้ตามหลบดับเติบตรัสเพียจีดามทาอิมาชะเทตยอเตียนอธิบายเทียดบรรดาบทแต่งนุบทถาเทตยอ
สัพพิเวกทั้งหลายอัตถนัยถาสัพพิเวกได้ประกาศดอสิกได้มันแม้ชีเวกมันแม้สัตว์ตัวเล็กปีโดยก้าวสปรามชโมทาอัตถนัยระบบเทียนบัตถาภาษาเยตนาดิชโมทาอเยตนะปรุสำนักสิกได้ท้าชีอดโดงการระบบวิบากภาษาทั้งหลายบัตถามโนปวิจาระการอันโตเตอร์ระบบจัดครองฐานะรอบลำไส้ดอยจึง คือวิจักกะนั่งวิจาระบัตถาปัตถวัยเถิดโตเทียดแต่ตั้งนวมบัตถาเป่าเถิดโตเทียดเพื่อนิตีชอบขณีบัตถาแต่โจเถิดโตเทียดเพื่อนิตีอบกลมดาวบัตถาวิโยเถิดโตเทียดเพื่อนิตีอบกลมรักหย่อบัตถาอากาศเถิดโตเทียดแต่พอตรัยเหมือนบานบัตถาวิญญาณเถิดโตเทียดเพื่อนิตีดังฉบะเทียดตัวกรรมฐานนี่หมอกหายอย่างนี้ ก็ไอ้กรรมฐานได้ขนมตีหมอกดอยสังขัยกูปูแตงดอยสังขัยแตงดอยปุสตาแต่ขนมตึกขนมตีหมอกดอยปุสตาหนึ่งปูดอยสังขัยเหมือนกูปูแต่ดอยปุสตาแต่ไม่ยางจำได้ขนมตัทธาเยตนาโสนิกรรมมัฏฐานนี่ตัวพ่อเลยปีร้อยเก้าสับประมวยขนมอัฏฐกถาเพียรตีไซสับมวยหมอกให้ดอยอ่อนน้อยเทียบประมวยดอยสังขัย นั่งปูกรรมฐานลูกร้อยสังขัยหนึ่งร้อยปุษดาจังปีย่างก่อกูกำหนดร้อยสังขัยประโยคีวิจอสมัยกากำหนดกรรมฐานร้อยอำนาจเทียบประมวยร้อยสังขัยก็ดอกไม้กำหนดอย่างนี้รูปแต่งบุญนี่คือพระทวายเทียบอภาวเทียบแต่โจเทียบวิโยเทียบจัดเจียมหาพุทธรูปอากาศเทียบจัดเจียอุปาเทียรูปนั่งกาล เคยอุปาเทียรูปแต่มุ้ยประเภทอุปาเทียรูปมาเผยใบได้เนื้อซอกับใบกับน็อตท่าตะเคยโดยเคลียร์ได้บัตถาวิญญาณเทียบบ้านดอเจ็ดเจ็ดนุบ้านดอวิญญาณขันเวทเดียดได้การรวมนึงวิญญาณขันนุชโมทาเวทเดียขันสัญญาได้การรวมนึงวิญญาณขันนุชโมทาสัญญาขันภาษาหนึ่งเจตนาได้การรวมนึงวิญญาณขันนุชโมทาสังขารขัน ขั้นแต่งปรามโดยปูหมกดิชโมทาอรูปขันมวยเตี้ยมหาพุทธรูปบุญนั้นรูปได้อาศัยมหาพุทธรูปบุญชโมทารูปขันบรรดารูปขันนั้นอรูปขันโลกอรูปขันบุญจีเนียมตัวโปรเลยปีร้อยการสับปรามปีรูปขันเจรูปเมียนทอนเนื้อปียางปนกคือเนียมมวยรูปมวยมันเมียนสัตว์หรือจีเวะ กลายปีถอปีอย่างโลกก็ไปเรียบกรรมฐานแต่เพื่อเอาสำไรอารหัตตะพอร้อยอำนาจเทียบประมุ่ยร้อยสังขัยประบอกถือเขาหมวยรูปร้อยปูหมกนี่กำนัดโดยปุษดาก็ประโยคีวิจารการนั่งกำนัดโดยปุษดาเรียกกำนัดมหาพุทธรูปบุญหายเติมกำนัดอุปาเทียรูปมาเผยใบตามชั่วในการกำนัดอากาศเสถียรต่อโมกาลนั่งกำนัดไปใช้ระบอกรูปแต่งโลกก็ไปเจรณาเมื่อ มหาพุทธรูปบุญลูกไอเตียดหายประโมชกเชียกเก่าฐานสะจำนายคือบรรดามหาพุทธรูปบุญลูกฟะทวายเทียดเมียนมาเพยจำนายอปาวเทียดเมียนอปีจำนายไตโจเทียดเมียนบุญจำนายวิโยเทียดเมียนประโมชจำนายรวมเชียกำนัดมหาพุทธรูปเมียนไซสปีจำนายบรรเทมอุปาเตียรูปมาเพยใบโจเตอรวมเชียกำนัด รูปหกสับแปมประโยคเกี่ยวกับจอวิจารณาเคยรูปหกสับแปมแต่งโลกนังรวมบทเทารูปโจพ้องเจียรูปหกสับแปมบวยจำได้บุญเยนเทียบานร้อยเจ็ดแปดสับมวยร้อยเจียรูปกิจะตัวพอเลยบีร้อยเก้าสับแปมใบเจ็ดแปดสับมวยจังอ๋อนุชโมทาบุญเยนหนักขันสมัยเวทเดียเจียดามในการพร้อมหนึ่งเจ็ดแปดสับมวยนุ ก็เมียนจำนวนปนน้องโดยเคลียร์รวมสิกได้ท่าเวตเดียแปดสมวยชโมท้าเวตเดียขั้นสัญญาแปดสมวยชโมท้าสัญญาขั้นเจตนาแปดสมวยชโมท้าสองข้ารักขั้นรวมสิกได้ท่าอารูปขันแต่งบุญนี่กากำหนดลอยอำนาจทอและประพฤติเตอร์ครองผู้ใบก่อบานล้อทอมีเยตนาใบร้อยมาไผ่บุญมันเมียนสัตว์หรือจีเวะเมียนตายถอปี ท่อแต่งอ้อคืออารูปท่อแต่งนี้นังรูปท่อหกสับประมวยโดยปูหมกนี่ก็เรียบประมวยหายก็เมียนท่อนั่งแต่ปีแยงคือเนียมมวยรูปมวย
mình biên sát rưu chi vẹt trai bị thó bí dạng đồ. Cầm nót và cháy được bỏ nếp mà rù. Rê vô kia và chó kia cầm nót văn giật hàn. Đó chỉ nếp mà rù. Đối phương một nếp. Cá xoay rốt và cháy được bỏ nếp mà rù đằng lúc. Còn khơi và cháy dạng nếp cư. Rù miên bị chia và cháy. Rù miên toàn là hai chia và cháy. Rù miên cam chia và cháy. Rù miền à ha chia bạch trái hái tròn phát dịch đấy sòng xài con ca chẳng bay ban cư sông bay không à tẩy tắc nếu mà rút này có rộp rất từ tổ bó lấy vì đôi ca sắp làm buồn hái đôi bạch trái chẳng đi sông bay không à nạ cụt có nâng rộp rất tớ đôi bạch trái chẳng đi sông bay không phải cho bón có rộp rất tớ nơi đôi bạch trái chẳng đi đổi khỉa tổ bí đúc có phát đi bắt được tám lục đáp đỏ ráp đỏ bán xâm rách a ra hát tập phở có bây chiếc ca mặt thang đã chia hai đôi xâm rách a ra hát tập phở đôi ẩm nái thiết bạm mùi xong bây đợt bực đá đôi bố một đi phe xa dây tần nát bạm mùi bọt thà chạc không phe xa dây tần nắng chạc khô chú mô thà a dây tần nát bố xâm rách sẽ đầy thá chia ẩn đồn ca đôi át thà chia xâm một thà lấy phe xa bạm phì đại ca bồm nâng bình nhiên thêm bạm phì nế cứ chạc khẩu vừa nhiên phì, xăm và đếch chán nặng vừa nhiên phì, xăm tay đặt nặng vừa nhiên bầy, riếp đôi miếng chìa đám chìa ẩn đồn, cát rồi bỏ miếng chìa đám. Xong bây không bót tha sao tăng phát xa dạy tận nắng, chìa đám của nấy nỉ ảnh. Chầm nay không bót tha mệt đô phát xa dạy tận nắng đi, có bây chìa đếp thả bán đo vì bác phát xa mà phải phí, ca mà tha đi một đôi ẩm nái phát xa dạy tận nặng, và mối đôi bố một nỉ. Cá mà tha lúc của phố tiếng, tổ bố lấy bấy rồi cột đói xâm khai tiếng vượt đà. Phố đói xâm khai muốn có, không ai dạy tần nạp là mùi nế ai dạy tần nạp ra đồng bộng cho một tháng. Ở ba tìa đủ, cá khơi ai dạy tần nạp ra nụ hởi. Có chỉ cá khơi ở ba tìa đủ, đá nơi sọ phòng ai dạy tần nạp tìm ra mối cư chất. Chiêu bình nhiên là khẳng thoa bay đá nơi sọ miền bê tình yêu chỉ đám. Đại ca bốm nâng bình nhiên là khẳng nốt. Chia ả rút bậc hẳn có bấy chiếc ca mặt hán, đã chỉ hai đôi xâm rách ả ra hát tập hợp. Tiền đôi xâm khai tiền đôi bực ra tạm đấy để bùi một hỡi, không khẳng đáo nục ảnh. Mà nô phạm vị trà rác đọc làm bầy bót thả, chạc khó na rút vang tì xóa, khơi như rút đôi chạc khẩu vị diện. Bót thả sau mà nạc sạch thả, nị dàng hai đây sau mà nô, thì khẩu ca bình chùn chết trạch tư, chứ mô thả trạch tư dàng chết. Khi không bắt thả ổ bác vị chả ra tệnh đi. Sau mấy không bắt đầy nửa xó của này đi ai có không bắt thả chắc khổ ná. Rút băng tí xoa đi có bấy chiếc. Rút nâng chỉ tí của bạch ná. Mần của bạch ná có đói khơi rút nà hỏi. Sau mà đó. Tôi bó lấy bấy rối mùi. Các thật rút nụt chúa thả chỉ tí trắng này sau mà đó. Khơi rút nà hỏi tôi mà nó cạt lãng rút nụt chúa thả chỉ tí trắng nấy tôi mà đó. Khơi rút hai ô bài khà cạt lãng, rút nụ chmô tha chi tì tàng lấy ô bài khà. Xong bây không xâm lên chỉ đảm, có đây ní, ai. Cà mà than ní, mốc hai đói sẵn khai, đói bật cá đôi bó là ní mốc được này. Chẳng nói cà mà than nụ không tí để mốc hai đói sẵn khai, của bố giang sẵn khai, tên bước đá. Không tí để mốc hai đói bước đá, mình của bố đói sẵn khai tái không. Tất tha dây tà nạ sốt nế ca mà than nế một hai đôi ổng nách nế mà nô bác vị trả ra đọc rằm bấy đôi sẵn khẹp ca mà than nô cua bô tiếng sẵn khẹp nâng tiếng bực đà còn ca mà than nô bô đôi sẵn khẹp muốn rút rằm buồn tiếng nế cứ chạc khẩu sau tạ khiến đẹp về nhiên chi bà ha ca dạ rút sẵn cai rút sẵn lên khăn rút ổ ba tia dạ rút ca khơi ổ ba tia dạ rút tiếng rằm buồn lục hai ổ ba tia dự rút đa đợt xấu, có chữ ca khơi đôi khỉa tài, phao thập vẹ, cứ mà ha phô tử rút bầy cá khơi, mà ha phô tử rút càng bầy nụ hỡi, mà ha phô tử rút tỷ buồn có chữ ca khơi đôi khỉa tài, mà nô với nhiên là khán tho tàng lái, miền vê tử lia chỉa tàm. Tổ bó lấy bấy rồi phì, mà nô ra thác bó là nấy à thác cả thả sở tốt là bầy đọc ăn cốt tà rạng nị cái, tay cát nị bạc, đá cát bơm nâng với nhiên là khán nụ.
ជាអរូបខានក៏បីជ្រាបកម្មដ្ឋានដែលជាហេតុឲ្យសម្រេចអរហត្តផលដោយសង្ខេបទាំងដោយពុស្តាតាមនេះដែលពូហើយខាងដើមនោះឯងបើថាអរិយៈសច្ចានេះសច្ចៈទាំងឡាយដែលធ្វើឲ្យជាព្រះអរិយៈឬដែលព្រះអរិយៈត្រាស់ដឹងហើយក្នុងទីនេះមានសេចក្តីសង្ខេបត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះតែការពូអំពីពុស្តាហើយបទនេះបានប្រកាសទុកឲ្យក្នុងវិសុទ្ធិមគ្គធាតុ 6 ថាបទថាឆាន់ណាំងភិក្ខុវេធាតុណាងនេះព្រះមានប្រភពប្រោមទុកដើម្បីអ្វីឆ្លើយដើម្បីឲ្យអ្នកដទៃយល់បាទងាយពិតមែនព្រះតថាគតប្រាថ្នានឹងត្រាស់បច្ចយវត្តកៈ12បទដល់បុគ្គលណាក៏ទ្រង់សម្ដែងវត្តៈគឺការឈានចុះកាន់កដល់បុគ្គលនោះព្រោះថាការទ្រង់សម្ដែងវត្តៈគឺ ការឈានចុះកាន់កហើយក៏ទ្រង់មានសេចក្តីសប្បាយដែលនៅត្រាស់នោះឯងទាំងដែលនឹងទូមានអ្នកដទៃឲ្យដឹងព្រោះដូច្នោះទើបគួរជ្រាបថាព្រះមានប្រភាកទ្រង់ប្រាប់បទនេះទុកក៏ដើម្បីទូមានអ្នកដទៃឲ្យដឹងបានងាយទៅពលហើយបីរយបីបណ្ដាបទទាំងនោះបទថាឆាន់ណាំងធាតុណាំងបានដល់បថវៃធាតុជាដើមដែលពលហើយខាងដើមនោះឯង បទថាឧបាទិយៈគឺអាស្រ័យដោយឧបាទិយៈនោះព្រះមានព្រះភិក្ខុទ្រង់សម្ដែងត្រឹមតែបច្ចัยមានពាក្យអធិប្បាយដូចនេះថាការឈានចុះកាន់កមេដាព្រោះមានព្រោះធាតុ 6 ជាបច្ចัยព្រោះធាតុ 6របស់សត្វដែលកើតក្នុងកនោះជាបច្ចัยសួរថារបស់មេដាឬថារបស់បិតាឆ្លើយថាមិនមែនរបស់មេដាមិនមែនរបស់បិតាព្រោះធាតុ 6 របស់សត្វដែលចាប់បដិសន្ធិនោះឯងជាបច្ច័យទើបមានការឈានចុះកាន់កមេត្តារបស់សត្វដែលកើតក្នុងកកកើតឡើងឈ្មោះថាកែភស័តសត្វដែលកើតក្នុងកនេះមានប្រការផ្សេងៗគឺកែភស័តក្នុងនរកកែភស័តក្នុងកំណើតដេរិឆានកែភស័តក្នុងកំណើតបេតវិស័យ កែភស័តក្នុងកំណើតមនុស្សកែភស័តក្នុងកំណើតទេវតាតែក្នុងទីនេះប្រាថ្នាយកកែភស័តក្នុងកំណើតមនុស្សបទថាអវៈកន្តិហោតិមានការឈានចុះការកើតសេចក្តីប្រកាសសួរថាមានដូចម្តេចឆ្លើយថាមានព្រោះការទពលើ304ប្រជុំព្រមនៃអង្គ3សំដោយព្រះតម្រាស់ដែលព្រះមានព្រះភិក្ខុត្រាស់ទុកដូចនេះថា មនុស្សភិក្ខុទាំងឡាយក៏ព្រោះការប្រជុំព្រមនៃអង្គ3នេះឯងទើបមានការឈានចុះកាន់កមេត្តារបស់សត្វដែលកើតក្នុងកអង្គប្រកប3ប្រការគឺអ្វីខ្លះគឺមេត្តាបិតាក្នុងលោកនេះនៅរួមគ្នាមួយមេត្តាមិនមែនស្រីនៅក្នុងវ័យដែលមានរដូវមួយកែភស័តមិនទាន់ប្រកាសមួយការឈានចុះកាន់កមេត្តា របស់សត្វដែលកើតក្នុងកមិនទាន់មានមុនមេត្តាបិតាក្នុងលោកនេះនៅរួមគ្នានិងមេត្តាជាស្រីដែលនៅក្នុងវ័យដែលមានរដូវប៉ុន្តែខាងកែប្រសាទមិនទាន់ប្រកាសយ៉ាងនេះការឈានចុះកាន់កមេត្តារបស់សត្វដែលកើតក្នុងកមិនទាន់មានមុនមរៀលពិខុទាំងឡាយក៏ប៉ុន្តែកាលណាឯងមេត្តាបិតារួមគ្នាមួយ មេត្តាជាស្រីដែលមានវ័យមានរដូវមួយកែភស័តប្រកាសមួយព្រោះសេចក្តីប្រជុំប្រពៃណីអង្គ3ដោយពលមកនេះការឈានចុះកាន់កមេត្តារបស់សត្វដែលកើតក្នុងកទើបមានបទថាអោកន្តិយាសតិនាមរូបំក្នុងទីដែលត្រាស់ទុកថាព្រោះវិញ្ញាណជាបច្ច័យទើបមាននាមរូបព្រះមានប្រភាកទ្រង់ប្រាថ្នាយកទ្រង់ប្រាថ្នាដល់ធម៌ ទពលេខ338ប្រការគឺវត្ថុទស្សកៈកាយទស្សកៈភាវៈទស្សកៈនិងអរូបខន្ធ3តែក្នុងទីដែលត្រាស់ទុកថាកាលមានការឈានចុះនាមរូបទើបមាននេះក៏បីជ្រាបថាព្រះមានព្រះភិក្ខុទ្រង់ប្រាថ្នាធម៌34ប្រការទពល305ដែលកើតក្នុងខណៈបដិសន្ធិ របស់កែភស័យកៈសត្តដោយទ្រង់បន្ថែមវិញ្ញាណខន្ធចូលផងសេចក្តីដែលសាលាយតនៈប្រកបក្នុងការមាននាមរូបសេចក្តីដែលភស័កប្រកបក្នុងការមានសាលាយតនៈសេចក្តីដែលវេទនាប្រកបក្នុងការមានភស័កព្រះមានព្រះភិក្ខុទ្រង់សម្ដែងទុកដោយបទទាំងឡាយមានជាដើមថានាមរូបបច្ចយាសាលាយតនៈដោយទ្រង់សម្ដែងសេចក្តីដែលនាមរូបប្រកបក្នុងការមានឈានចុះកាន់ កមេត្តាដោយបទថាអោកន្តិយាសតិនាមរូបំ
sói về tình nghĩa không bắt về tì dạ miền nè xa nên miền ăn thì bái được to tình đi nè sói về tình nghĩa cái đấy nè đăng về tình nghĩa cái đấy hào tha nè sói tiền đô ăn thì bái tha nè còn phụng sói chmô thả nè sói đôi không phải dục nít thả bỏ bất lục lo chậm rãn nhóm còn phụng sói tôi vô lấy bây rối trăm mũi sôm song thường trăm tục thả còn phụng sói nè đăng chmô thả nè sói đôi trong bài dục này thả một cua cào sau sóc hầu về tận địa còn đăng cho ba thái dương của bông sau sóc hầu về tận địa sau bấy trong ti đi bề miệt bề phía còn trong bài thải dục nét đá đăng được ấy thả nét sau bó thả y tăng tục hẳn tế bánh nha bề mị tờ thả cốt bánh nha thả đi tục tục miệt bọn này mình biên tục ra bì đi đó sát đại đăng giảng đi cư tu miệt ở kia đấng và đo tu miết ở kỳ triệp sổ bay trong bọt thả ai giáng tục khác sa mũ thể dô chỉ đám còn lấy đi ai và đa sai chạm miên tục chỉ đám trong sổ nốt sau này tha là cả tha đố cho này cổ viê to là hà chảy hỡi khang pram đai bộ lực tứ phu bay cho mua thả tục to là hà trong cả môn đai chỉ hết ở các tục nụ ai cho mua thả tục khác sa mũ thầy cá rồi đốt sai chạm chẳng phỉ nụ đói mình ao cả làng tiết chúa mua tha tốt khát nề ruột ở đây giờ mẹ miền ông phạm bấy chúa mua tha tốt khát nề ruột thằng kia mình đi và lấy bà tiề tôi qua lấy mấy đói phạm pì trác và lấy cha sầm một bát đó nè nà bè miền phạm phía sầm bấy cao nâng trác thả cao miền cả chiên cho cằn qua miền đá nếu mà rút từ miền cổ trác đó một cô đại sau nè đăng phần nâu sầm bấy cao nâng trác thả miền nếu mà rút chia phải cháy sở la như ta nát tớp miền co tra đo một cố để sau nhạc đăng phần nâu sông bay cao đường tra tha bước sở la như ta nát chia và chạy phía xã tớp miền co tra đo một cố để sau nhạc đăng phần nâu sông bay cao đường tra tha bước miền phía xã chia và chạy về tận địa tớp miền co tra đo một cố để sau nhạc đăng phần nâu sông bay cao đường tra tha mà liêu bị khẩu chẳng lái co tờ tha cốt và nhạc thả liên tục đó bậc cô đại sao có trách đo nẹt sao nẹt đăng phần nô số bay cao đừng trách thả ta tha cốt bệnh nhạt thả ni tục hạ sầm bụt tỳ có trách đo nẹt sao nẹt đăng phần nô số bay cao đừng trách thả ta tha cốt bệnh nhạt thả ni tục hạ nỉ ruột có trách đo nẹt sao nẹt đăng phần nô số bay cao đừng trách thả ta tha cốt bệnh nhạt thả ni tục hạ nỉ ruột thật kia mình lý và đây và tia có trách đo nẹt sao nẹt đăng phần nô đói bậc cá đối bò là lý một đi tôi bò lấy bay đối bầm bảy ấy lấy đi cao đầm trung bồ đi sạch chạy chẳng đâu đã đặt tốc tam lục đáp ở bực đá từ bầm nguyên bầm phía tra phía thả á cả tầm ảnh chạm phi khở về chia tạp tốc chẳng ở nô trong phía nô nhôm bầm bút thực khu xả chá bán á thị bài tục hai dàng là ất lõn sọc rút bậc ca trong vị sắp thì mẹ nộp ấy có bầy chi tiếp tam lấy để bố tốc không bị xuất thì mẹ nổ chồ chấm nay đại play kia miên đôi to tận đi vấn đa ở đây là sai chạy thằng đô ở đây là sai chạy cứ tốt cả sầm một tí một hai tám bài đi cứ về trang ta là hai ba năm theo vị cả không tin đi một hai tới ông nay ba chỉ giá ca đó tha ao với chia ba chỉ giá song khả đá gì đời môi tiết vấn đa ở đây là sai chạy thằng đô ở đây là sai chạy cứ tốt khẩn thì thôi một hai tám bài đi cứ vô ta sai gì vậy tân là hai giới ác sẽ sợ bị riết kẹt nỉ rủ thù trong tin đi một hai đôi ẩm lại ca rồi lút ba chạy già cả ra cứ ao về chia dẹt về ác sẽ sợ bị riết kẹt nỉ rủ thì chỉ đàm bọn ta bọn chẳng đâu bọn thả ác sẽ sợ bị riết kẹt nỉ rủ thì sự đây tháp bọn ta bọn chẳng bị đu vì riêng kẹt nâng nỉ rủ thẻ chỉ với vai trần đã khuyên độ ai pru prachat mình nở sỏ nâng pru rồi lút mình nở sau đổi khía tôi bỏ lấy bây rối bạm bốn tụ tì dạ và nà sạc cả mà hà vẹ tì phí tỏ bó tha song khá đã đi rủ thố miên ca rồi lốt song khá chẳng lại đói mình cao lang tiệt sổ bây không bót đại nở sau còn lấy nỉ ảnh mối tiệt cái lấy chẳng lại miên ao bị chia chỉ đám mốc đo thần hạ nà rồi mấy rồi lốt tư thần hạ nô ca bố đòi ăn thần lấy co cứ nập hiện chỉ ca đại bác miên bạc phía rung sầm đáy tục hời đói bót chẳng đi bất men nực viết bè miệng bạc phía tra tốt đòi niếm thà sức đấy là lốt sật này thò
tiếng nô giảng đi cứ áo vị trí nì rô thô sự đây là lốt sát đây áo vị trí khá song khá ra nì rô thô sự đây là lốt sát nấy song khá khá bót tha kê và lạ xa cứ tiếng ọ bót tha tô khá khăn thẻ xa cứ con nấy vọt đạ tục bót tha nì rô thô hào tay cứ biên sự đấy vẫn bật bật tơ không bót tha nì rô thô hào tay nô có bây triếp tha rô hai tay rô lốt sát nấy kể lại tiếng lái miên áo vị trí chỉ đàm háo tha à ca rã đáy ở tới đây kể lại tiếng lái miên áo vị trí chỉ đàm khá tha à ra hát tập hò khá tha được biển khá đối chân hồ khổng tỷ đấy tớ bà miên bà phía tra à ra hát tập hò tốt khổng vọ thả nạ đọc bì đói ổng nai ca khơi à ca rã đáy kể lệ tôi vô lấy bấy rồi đọc miên áo vị trí chỉ đàm ở tử hời nâng tra nập viên tục nông thả nạ đọc bí đổi khả nìa rộng bó thả y tiang vô trở tệ ní miên á thị bài thá bó thả y tiang bà miên bà phía tra sầm náy dốc nập viên tại mà giáng có tỷ bó thả át thang kỳ cáo sẽ kể đây chứ mua át thả át mẹ đo tây đại phốt bì ong bà bấy mật viên bếp đôi ca bồ thả đoàn trái bà có bởi ong trám có chỉ ca bồ thả đoàn trái miên trâm thẻ ong trám và nộ giang na sông bấy không tin đi của giang độc tài cứ ca phép miên bạc phía tra tha mẹ và cóp để ông làm bấy co bảy chiêm chỉ ca tra mẹ miên ông làm bấy và nô bót tha ăn nước cả hệ táo cứ mình trời crop sầm cọt át thứ ba thá bậc cô cá crop sầm cọt thò rồi mây sầm đáy à đấy giờ sạch bẩn thoi chầm nuôn chọc là bẩn thêm chầm nuôn láng plap đô à đấy giờ sạch chạ nụ là bà ca nụ nụ đai nẹ nà nẹ ná bằng ách nâng sầm náy ở đây giờ sạch chạm bốn bằng thoi chùm nụn cho dạng đi cứ ở đây giờ sạch chạm chạm bốn ní mình miên miên trầm tại phí rư bấy bằng nọc lá bằng ách nâng sầm náy bằng thêm chùm nụn lớn dạng đi cứ ở đây giờ sạch chạm miên trám rư ở đây giờ sạch chạm miên bà mùi khá mình ách nâng sầm náy phạc đố tha ở đây giờ sạch chạm mình mến bốn bà ca ca an thọ thầy đi thất lực trong thầy ông kia mùi cái khải bộ cho nam chú tổ xạ Phật xạ cả rãi tuy bón trảm rồi học sập bốn tới đường thầy tí đọc trảm khai thân ủ cho nam tí bón mà phầy tục bó lấy bây rồi mà phầy mùi nây mùi tiết lục chôn ả rú bá vệ trả rạ lục căn dốc hai đòi sáp thả sát tê và cạ tê và lục chôn ca ma vệ trả rạ và mùi chôn lục căn dốc hai đòi sáp thả sá má rạ cạ lục robot rút bật rùm lục căn dốc hai đòi sáp thả sát ra mặt cạ mà nó sẽ lúc rộm tăng bò lịch sản bốn rứa xa mẹ thịt tìm rứa sát lúc tăng ơ đá là nơi sò lúc căn dục hai đòi sáp thà sát sát mạng nạp răm mạng nạ chìa đạp chậm nay bệnh bổ ra nạ trà tăng lái bô thả bót thả sát tê và các bà đo lúc đầy nửa sò rộm tăng tê và lúc tê và đá tăng lái bót thả sát mạ rạc căng lúc đầy nửa sò rộm tăng mìa bót thả sát pra mạc căng lúc đầy nửa sò rộm tăng prùm đạm bây bà mô sát đá châu đọc phục bầy thẳng ọt tốt bây bót đói à cả rã hơi cầm nót căng dục đói bì bót tiết lốt bù thà sát sạm mà nạ pra mà đắng bạc chén sạ tê vẹn mà đục sàng đồ chân ấy đôi bò đàn đế mộc đi lốt cầm nót dục thiệt bây nếu nụ ấy đói à cả rã nụ nốt đói bót bàm giáng lời ai bót thà sạ giang khổng phía thà sạ giang áp hình như sách chỉ cả thòa tục bó lấy bây đói mà phải bì bảo vệ tê tệ miễn dịch đấy thả đói bà ổn ái cứ mình biết nẹ đồ tí này nòm bót thả áp hình nhía cứ đói áp hình nhía á thị bái trung đăng đòi nhiên đáy gầy lệ bót thả sai chỉ cả thóa cứ trung thơ ơi bà chạy cho bác lúc thơ ca bà để xài bánh xe man dị đạo đói bót thả sai chỉ cả thóa nổ bót thả bà về thì tay cứ trung ở đăng bán đó trung ở chiếc cứ trung bà cả kháng đám còn đá tì bổng hột bót thả sau thèm mẹng tì xảy tế à thích có lý giả nắng lạ bà rì giao xa nà ca lì giả nàng bà rì mìa bà rì phía nô trông à srei bà rì ca rô na khá nông sát đằng lái trông xông bây trông lét sạc đầy sốc đầy cát bì bì vệ giang cầm bù có trông xâm đầy thò có ai bà rì mìa bà rì phía tụng bò lấy bày rối bà phải bày cá nâng trông xâm đầy sạc đầy sốc đầy cát bì bì vệ nô tách khá trán khá có trông xâm đầy chậm bù phía đài miên sạc đầy lõ khá nông khẳng đám chia khẳng đám phần nốc
miền bi ăn thịt bài thát rung sập đáy thôi ơi là ó cứ không phu bàn đó mình ơi miền tổ lời tiếng kháng đam rung sập đáy thôi ơi là ó cứ không phu mình ơi miền tổ lời tiếng cẩn đà tiếng ti bẩm phật không sẽ đây đâu miền ăn thịt bài thát kháng đam cẩn đà nâng ti bẩm phật là bỏ tịch nà miền kháng đam cẩn đà nâng ti bẩm phật là bỏ sát nà việc tu miên của miên sầm rạp tì sản muốn không kìa thá buồn bát bát tì môi chú mùa thác hàng đám tì bi bát bật tốp tì môi nô chú mùa thác chìa còn đá môi bát hàng trong chú mùa thác tì bẩm phật sầm rạp bật sốt đại miên ăn đốt sẵn thích đại môi bị bạp chìa hàng đám bị bẩn chóp chìa hàng trong y tẹ mà vừa chạm chìa tì bẩm phật chuẩn lọc bị bạp nâng bị bẩn chóp hàng trong thằng phí chìa còn đá sầm rạp bật sốt miên ăn đốt sẵn thích chán ăn lúc sẵn thị đập bốn hàng đám ăn lúc sẵn thị trong bóng ó chia ti bằng phốt ăn lúc sẵn thị để mùi khác ăn lúc sẵn thị vi khác ăn lúc sẵn thị chán chiền tụi bó lấy bây đối mà phải buồn môi rư vi khác đáy không phân ai cần đá chia cần đá chẳng ó sầm ráp xa xa nà bê tù miễn sau sầm ả thị nâng vị phá xa ná chứ mùi tha hàng đám xóm đôi bê đầm ra đại bê miêu bật phía trạc tốt thả có ở vây chia hàng đám nây có sao là thò chẳng lái sau đại bồ đề xuất lỗ nâng tật thế đại trăng sa mà tật thế chia khẳng đáp nên có sao là thoát chẳng lái chia đáp được này chậm nay ai đây giờ mẹ đại trách tốt dạng đi tham mà liên bị khẩu chẳng lái mà chỉ mía và đại và tia đã tật tha cốt trạng đằng hái miên được này chúa tha chia còn đà phao nâng được biên chúa tha chỉ ti bẩm phật phao lục bồ tha chỉ ti bẩm phật không phải dục đi tham mà liên kiếm pro hai độ ai lục châu lập rất pro mà cha thì dạ nốt chia trời nốt chỉ ti bẩm phật nâng biên lục bồ tha chỉ ti bẩm phật không phải dục đi tham mà nếu bị xả khả, nẹ miên ảnh dụ, lúc nơi bập lứt bố mẹ chạy dạ, đại thật lẽ chốc nông lực biên, miên lực biên chỉ tì tới kháng mục, miên lực biên chỉ tì bẩm phật, nông tì ní lục rạch má dô kháng đá ấm, tận đá lần tì bẩm phật rô bọt tì xin à, bố thà bè miên bạp phía ca trung sầm đại thó, có trung sầm đại sâu, nông kháng đá trung sầm đại mẹ, trong cận đá hai trung sầm đại được biên nông tì bẩm phật, tổ bó lấy bây rối mà phê bàm, rồi hãy đốt từ bà sang kỳ thị cả chá bồ thả, bà miên bà phía nụ trung xâm đáy thọ lọ kháng đám, lọ còn đá nâng lọ tì bẩm phật. Rồi hãy đốt bà thọ mạng cả thắc xông bấy rút đột tí, cá nâng bồ thọ có quả bấy xâm đáy sau chia kháng đám, có bấy xâm đáy mẹ chia còn đá, có bấy xâm đáy nhập biên chỉ tì bẩm phật. Nếu chú mô tha chỉ cô đại lọ rồi bó thọ mạng cả thắc, bó tha sát thang sắp dành cho đén, có tế sản phẩm bó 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 trong sầm này thọ đại prom priêng đòi ăn bởi giao chậm này tê sna đòi bỏ thọ mà cả thác rụp ná bởi cóp đòi chanh chả nẹ tay bởi ca tay mối chia đàm khla miết chanh chả nẹ bát tớ cụp tù khla chào chanh chả nẹ chẳng ọt đừng nức kể hất chiếp chanh chả nẹ tớ ọt khla tê sna đòi bỏ bỏ thọ mà cả thác rụp lúc chmô tham bằng miết chanh chả nẹ tụ bó lấy bây rơi mà phây bà mối, bố miên chanh chả nẹ mần cực đối phía xa rồi bó phụ mần đục bầy, miên tạm mơ kể ra dạ thả nạ, nâng dô nè cạ chị đàm. Còn tay bà miên bà phía trung sầm này thó thơ bố chanh chả nẹ ở bò lịch bố, trung mần lúc chào chanh chả nẹ chẳng đọc bà phết, đại bố tốt dàng lý thả. Sự đây đăng chanh chả nẹ miệt đọc bà cá cư xây thẻ lạ mối, thẹn nị tạ mối, tì khẽ mối ra xạ mối là hụ mối, kể rụ mối nâng kể hạt mối, sầm phòn mối, vẹo vát thạch tạ mối, vì một tạ mối. Rồi hai nốt tư bà xong kỳ tì cả chá bố thả, trung sầm đai thoa bà rộng riêng tờ đói chanh chả đẹ, bà tha kê và lèng, không bà tha kê và lẹ bà rẹp bà nàng, nếch chỉ bị bà chụp đốt bị tha xạ cả làng, sầm đai đo tiền ọ, bà tha bà rẹp bà nàng sầm đai đo, mần khoa, mần lơ, miên bị ạ thị vái đồ chân này thá, bà đẹp miên bà phía trung sầm này thó bò đi bố tàng ốc nộp ảnh. Sầm bây tài tê sna mùi rương, đá mân bò đi bố có mần miên. Bò tha bà đẹp sốt thang, mần miên ốp bạc kể lệ át thị bài thá. Bà đẹp thó mà cả thác rụp ná sầm này thó đói bà thá thà. Dương đường bàn liệp, rứ sạc cả rạp rụp ảnh sài thó tê sna ní.
tê sna rô bó bó thơ mà gà thơ gồm nô. Chúng mô thàm văn bò rì sốt bọn tái thà, tụng bó lê bây rối mà phây bàm phì. Bó miên bà phía văn bà thà lô ca mì xa trung miên bà tế tuần lún. Đói ca sai bà giói đói ca chùm rãn mì tà trung xâm này thó. Đói bà tế để tăng nực nông ca lước đồng càng bố hải đồ. Tớ bà xong kì tế cả cha bù thá trung xâm này thó. Bó rì sốt bó thà bà mì cha rì giáng. Rông biết thà bà mì cha rì giáng bà ca sẽ tế. Nì Sasta, biệt tù biên tạng ơ, đã xâm cư đô châu trong trái dịch khá bố hai đô, tớ bà xong kì tại cả cha bố thả, trông bà các bố mẹ cha dịa, có bày khơi dịch đây không bót nịp dạng đi, bà mẹ bà phía, bà ông nô trông xâm thái thò lõ kháng đá ấm lạ, bò đi xót đằng ca trông xâm thái dạng đi, chú mô thả trông bà các xa xa nạ bố mẹ cha dịa tạng ơ, đã xâm cư đô châu trong trái dịch khá bó tha bà mẹ chạy đi ra, đá chú mô tha chìa bà rùm, bà rùm xâm lái sẽ gây tha bà xa bòm phột. Mà giang tiết bên bí á thị bài tha chạy đi ra rồi bỏ lô, nẹ bà xa tàng lái, miên bà bốt chìa đá chú mô tha bà mẹ chạy đi ra. Bó tha xa thuộc hào bà nạ, có ai ta khơi bà hà rà hòn. Tụi bó lấy bây rối mà phây bà mẹ bầy, tàng lái chìa rồi bỏ lô, miên bí á thị bài tha, nôm bà giói một ai nôm sẽ gây sốc một ai. Bọn tha ta tha rù bà năng ả rác hát tăng. Bà hà rà hòn tàng lái đôi bà đẹp cổ đom lo chậm rán chìa bộ cô đại khơi bàn. Đói lục bà đói bà vừa rìa dũ đòi chán xanh cầu cạp. Tớ bàn khơi miên xà rầy rạ. Chìa ti rì rì chất đầy bô bênh đôi mà hát bà đếch xà lẹ khả nạ. Đó bà xa xàm xà bì bà cá bà đắp. Bà đá đôi ra tà nạ cư ả nốc chanh chả đẹp phải xập bà cá. Chvát chvay đói bà rà xà mây. Đẹp sai trên tơ bà mát mùi phìm, cua tê sở ná mần tạch, miên cửa sai sầm lên sầm đánh, thọ bì ruốc cài lên. Nà, bán sầm lên, thao nếp thả, chìa bà rà rà hòn không lúc, bố bán sầm rách côn tám sức đầy bật, bót tha tê sở náng hào tê, xông bây tâm tài bác phânê đá chìa, bà xa tê đói sức đầy chạy thả chìa kháng đám. Làng mơ có nâng chìa ca lỡ, bố ảnh sẵn dạng tích thà có bá thà. Cá bà bút đôi bà cụ đón đo chùm rán xâm đáy thỏa nợ. Bà sâu xiêng, khăn xâm lên bùm đá bà cóp đầy ông rạm bấy, dương thẳng lái. Nâng bàn sắp trăm tay bụi bót sau có nâng chìa ca lỡ, cây lấy lăng tử tiền. Tụi bó lấy bây rối mà phây bà bốn, bà thà dê phẹo kẹo vía tê nốt bà xong cả mạng sâu. Dịch đấy thà. Nẹ về nìa kẹo bỏ rẹ, tàng lại lẹ cháu ca nghe cực dàng. Miền chất trịch ô khổng bót tha anh chả lâm bà ná mệt tóa. Nếch miền á thị bài tháp chôn bụ na châu khỉa. Bán tàng pi chậm náy cư, tàng chậm náy xa ma tật thế nâng mạch cha tật thế. Chôn tàng nốt cực dàng nếch thả. Bà bụ mạch cha tật thế nâng bà chàng bụ dưỡng. Bụ hai đạo vầy lốt tàng lại. Tớp thoai bằng cung bà xa mạ nạ cổ đóm dương tàng lái, nâng to bụ mạ cha tật thầy nốt thả. So bây hai đòi hai trăm tài thơ anh chả lì cám, có chát ca thoai bằng cung đại rư, bà bụ xa mạ tật thầy nâng kra nụm lực bụ dương thả. Bụ hai đòi vây bụ tàng lái tớp mạ krab thoai bằng cung bà mẹ bà phía, dương tàng lái nâng chlai thả bụ xây xa bạc tốt phải đầy bà nâu. Tớp chắc chìa ca thoai bằng cung rứ, xông bây ca lược đáy bà nôm có rõp tha chìa ca thoai bằng cung đáy mần mền rứ. Bà ca chung bố nâng cụt, bót tha niêm mẹ cụt tăng, nẹ về nìa kẹo bổ rạ, tàng lái ca bù thả bỏ bứt. Bà cụt đóm đo chậm ráng khi nhông chung bố tọt tha chìa bốt là bó nẹ ảy nâu, chung bố mật tha chìa bốt nẹ ảy nâu. Mô khăn nông tì tế đổi chân ách chung bố thả. Tụi bó bây rối xam sập cột, bà ká chung mùa ká bù thạ bò bứt, bà cô đóm đo chùm rán khi nhóm chung mùa bìa xảy thạ khi nhóm chung mùa cà chai dạ nạ. Mô khôn ông tì nít đồ chân ách chung mùa thạ bà ká cột, bán lưu mô thạ nẹ về nìa kẹo bà rạ, tèng nốt bà cro lộng bá chìa bà nụt chá. Thơ giang nốt cột đói, bà thạ thá dương chẳng lái, nâng bà cột đói, ông nái chung mùa nâng cốt cần lá bò đi sạch. Có nẹ về nìa kẹo bà rạ. Bộ nà, ông cười xin nghiếm, nẹ về nìa kẹo bỏ rạng tàng lô. Chỉ nẹ cầm nanh, chỉ nẹ lồng ngông, bỏ đá chôn tàng lô. Bộ đai cầm nanh, kết thả cá dương thơ ca son đất đía, bà sẵn mùi mát, bì mát, bà sẵn mà nạ cổ đông. Có nâng chết đất phóng, ca miên sạc đầy chết đất, nâng mần ai phì khá mùi vệ.
vì vậy có nâng vật phòng cụ được nét cá nâng chiếc bị ca xôn đất nếp ra chạm tỷ nô tớp ông côi xin nghiệm phụ nẹ lùng ngôn ông côi xin nghiệm nơi con môi cần lấy đối đông đấy tay cửa về chỗ rốt sẽ đây đại khuôn chỉ nẹ mặt đằng bót thả về nia kẹp bổ rãi cào nẹ krong về nia kẹp bổ rãi bót thả ê tạ tờ vào chạm nẹ krong về nia kẹp bổ rãi sầm lắng mờ bè xả rây rạ rộ bọt bè tạ thả cốt tăng vì trong bè bát làng tớ đỡ ráp đó trong bè kẻ xà tổ bò lê bè rồi xám sập mũi có khơi bè xả rây rạ rộ bọt bè tạ thả cốt bè đáp bè đá đói mà ha bổ rãi xả lẹ khả năng xám sập bí bà đọc cả để rộng rương đôi án úp chăng cho nét bài sắp chvai chvát đôi bà phút theo đất mấy bà mùi bò đáy bà chạm xà rây rã từ cổp đoàn đọc tìm tây để chuẩn bình bán bài sắp hát tớp các dịch đấy chậm lại trong chật thang xa mà đất đấy ca đồng bố sổ xà cốn từ bàn bố dạng đê cư bàn bố biện miên trẻ đám thả ách chạ để giang cô phô cô tà mẹ chật la phô đập phong thơ ơi ất thần trì, pram thla phô lập phóng và đá bót tiếng lúc bót thả, dìa văn chạy tiếng đi, chỉ biết bằng chiếc đo ca cầm đót viêm và mán cải lệ. Bót thả dìa văn chạy tiếng, chung mô lúc xong phôn châu đừng bót, vấp và sản náng nâng ẩn trì tiếng lại. Thla phô lập phóng trọng ná chung mô thả thla, phô lập phóng giang cải lệ, ác thị bài thả, thla phô lập phóng cải lệ ná bót thả ẩn trì diệt đi. Ấn trí bà mùi miền chạm khâu chỉ tám có sự đầy tác Ấn trí bà mùi nô. Thla phô đập phong bán bà con hai đáo Priêm văn chạc cụt rút bàn khơi. Sự đầy đáy ảo ca xa đáy ảo ca đáy Ấn trí bàm tăng nơi thla phô đập phong. Có bà rút hai đáy sự đầy thla phô đập phong nô. Tụ bó lấy bây đôi xám sập bì. Mà nô ra thạ phô đập nây ăn thạ cả thả. Sự tôn đập bây đó ăn cốt tờ rạ nì cái. Ăn cốt tờ rạ nì cái tế cả nì bán. Hiện tì sai sập mùi, rồi mê thla phô đập phong trọng chết nổ ảnh. Rốt xâm rạp bộ cô đáy miên chất mần thla phô đập phong, có nâng miên ẩn trí mần thla phô đập phong được chân hộp. Xông bây sự đây thla phô đập phong này mần ẩn trí, có ban bà cót đó priêm văn chạc cột nụ. Priêm văn chạc cột bà thla dốc sự đây đáy ẩn trí bà mối, thla phô đập phong chẳng nụ. Tớ bố tha vấp và sàn nà nê ấn trì diện nị. Bót tha bố lịch sật thố. Prai tha vận biến mật tờ. Bót tha bà lì giàu kị tìa táo. Phô đập phòng bót tha xa rạc tèng. Bà tè rẽ bán lùng. Prai bố tìa tùm pinh gần lánh đại cát. Còn ông xa rạc tẹ cà phất mệt. Prai bố tìa tùm nốt. Miên tèng chá. Miên tèng chăng. Tèng rồ lùng. Bọt thả ta lạ bạc căng, phải thả nào tốm chủ. Bọt thả xam bạc tế, bèn thả nế bạc mốt tăng. Rốt bách bì tôn không khả nạn nụ ảnh. À thì bái thả sách, tài trâm tài buồn thọp. Rốt bọt phải thả nào tốm nụ. Đái bọc cụ bình lê, trình bì cụ tôn. Hai bà ngà mục lạc đạc lưu bần tẹc đá. Rốt mê bạc con bò, sọc thả bò rộp phong. Đó bọc cụ đái cổ lệch mờ, priêm bạc trẻ cụ xâm đá dục phò. Thế nào tùm nụ ai tớ bù dạng đi. Tùm bò lấy bây rồi xám sập bầy. Bọt thàn nề khăn chèm bù tình nén. Đồng miết chùm bù tình nẹ. Đái bò gà hòm bọt thà tẹ khắc cảm má ra bọt tạ. Sọ bà rách cam mẹ cả tàng. Đái bọt chiềng miết nẹ chí liê. Tạ tay tục đỏ hời bọt thà ảo ca mụ khế. Sọ cổ lạ xám bà hạt thàng. Miết chùm bù tình nẹ. Đái chiềng miết nẹ miền thầy đáy. Rùm liên trong trường gian là bỏ chuyện mì hơi. Khát giang là ổ đôi ca. Vì ca kiếp đừng cả đóm à thị bài thá. Khát oi bàn là ổ bót thả. Văn đụ cam bè lê nực khật tàng. Đái chuyện mì nẹ miền thầy đáy. Bà hợp lương khát đôi trường côm khla đồng bồn. Tạ tay đôi bò gà hôm. Hói tạ lư sống phút cam bò gà hôm. Bót thả phía sạch tê. Bánh chanh bồn lư. Rút miên bồn lư cạt ai. Bọt thà bạ tạ bạ tế. Bòm phư bồn lư bồn cầm chát sẽ đấy ngủ ngật. Bọt thà vì đào chả tệ. Sai phương phư rồng rướng. À thì bái thà sọ lọ. Còn bọt thà ô cha xa giả nạ mà hà xa giả nạ đi. Miên à thì bái đôi to thật đi. Tổ bó lấy bê rơi xám sập buồn. Tí đấy khá buồn hùa khá nạt. Chúng mùa thà tí đấy khá buồn. Tí đấy đai chi à cắp và dạ phòn.
robot đây mà cô đo xăm ở nặng đẹp vên nâng thống chua thái tì đấy thông ấy lời ní cá nâng xâm lấy tì đấy cô nâng tì đấy thông lúc riêng vai trở cô tứ bù bị thả xây dựa thay tiếng a sản tì chỉ đàm a thị bái rương a sản nặng đôi tỏ từ không biết thả a sản tì chỉ đàm ní miên a thị bái đôi khẳng cầu đại chúa tha a sản tì bàn đó a sản nặng tì ở cuối hô khna đại chúa tha bà lăng cá bạn đó bảo lăng kê rư tì tên đáy kỳ thuơ đòi chóp rụp sắp cách tục trong trường đáy chú mô tha cô đặng cá sầm phút tẹp prum tèng thông miên rùm về bạn lư mộc tha rùm sầm phút prum tèng thông nốt về lư buồn thọp đáy chú mô tha chất tài ca cầm ra rùm cách vì chất đói ra tổn nạ đáy chú mô tha bạc đề ca cầm ra bò sò thuơ bì rùm cách đáy chú mô tha bạc đạ lịch ca, cầm ra rùm cây, miên ca, cà, tổng bò lên bầy đôi xám sập rằm. Đáy chú mô tha xâm phút các bác chú lắc cực tụt bấy khá, đáy chú mô tha tô lịch ca, cầm ra thuốc đôi xâm lấy, đáy nhọt bênh đôi xâm lấy bà phết nà muối, khá nông xâm lấy bấy bà phết. Đáy chú mô tha vị ca tây ca, bán đò cầm ra rùm cây đáy vị chất đáy rùm rìa chất xây, nâng khla thông chỉ đạp đáy chú mô tha, ốt thẻ lù mí, cầm ra rùm cây đáy miên chia chẳng phì khang, à cha bu khla bu tha cầm ra rùm cây đáy miên ca tráng, láng tay mặt khang đáy chú mô tha ế căn tà lào mấy, cầm ra rùm cây đáy miên chia tay mặt khang, à cha bu khla tha cầm ra rùm cây đáy miên ca tráng láng, đang bị khàng đại chúng mua thả cắt thể xạ cầm ra vừa bị sâu để cho đòi đặt tận nạ đại chúng mua thả cao say dẹ cầm ra vừa bị sợ say sâu để cho đòi đặt tận nạ đôi kia đại chúng mua thả cốt tất cả cầm ra rôm cây khát đại liên độ bám đắp là mùi nhẹ chô đi rộm bàn đại chúng mua thả cầm ra đầm rây dễ đớm bán đó cầm ra cả lực non đầm rây nâng cầm ra đại thuốc xâm thái chi rút đầm rấy chi đàm tại chú mô tha ạ à chi nắp bảo vệ nệ cầm ra đại dục xa bay khá mốc đê thuốc đòi khá nát bồn kề bót đại nữ sò tụ bó lấy mê đôi xam sắp ra mũi miên ác đối bồn mốc khẳng đám nục ảnh bó tha ni ca mà liệp phí cứ bó ra xa mà nạ cô đón đòi chùm rãn miên rõ rõ đấy bán tam rạch nà cứ miên bạc gạch tay bán đo tì đầy khu nâng thông tam đại trở cả bó tha ạ cách hệ liệp phí cư miên bó rạc đấy bán đôi mật lục bạ bó tha ạ cá xe rạ liệp phí cư miên bó rạc đấy bán tì đầy bò lịch bố xe cái đấy tha miên bó rạc đấy bán tì đầy thông riêng vai trở cốt bố xâm đạo dốt tha bó rạc xa mà nạ cổ đóm đó chấm rán bó rạc hai chì bán tì đầy đó ở là rất nục ảnh bán lưu bó tha bó rạc nốt thôn không cả đầy bình chật đấy kê khơi thả ẩn trí rộp bó, bệ miên bệ phiết thả phô rộp phóng chỉ đám, xong có thả bệ xa mà nạ cổ đọp đi, ổng côi nước đây lưu tì đầy khô, nâng tì đầy thông bạp đi chìa bất bạc cọt, đòi hai lô ẩn trí tương lai rộp bó lúc, tư thả phô rộp phóng phô xong bố, tư bó rì xót phô rộp phóng, tư bàn phô, xó xa côn rộp bó tì xa nà, rộp bó xa nà xa nạ nì, khổng bó thả lạc thi chạc và nạ nẹ cả các bản tay. Miễn ả thị bài thá bố rút bà bà lấy thá cầm ra khắc bà bán ả thị bài thá cầm ra đáy thơ đòi sột sột tôi bố lấy bây đôi xam sắp rạm phì nâng cầm ra sông bây lơ cơ đế cầm ra bán cầm ra thơ đòi xâm phút rụp sát chỉ đàm nâng cầm ra nâng cầm ra đòi bà chìa cương cầm ra phải lấy cầm ra bán nâng cắt chương rồi bỏ ả sản tị hai ổng côi cầm bán nâng tùm lì rụp sát cây cho rồi bỏ cơ đế đại ai ông cùi có bàn nâng hai a sản nát nhọt sầm lây dốt một vừa chỉ nói có bán đôi chân này cầm ra sông bay chẳng đi từ cua đôi vị thi tại muối thì tái bộ đồ ăn say và thốt đại chi ăn cắp bị dạ cầm ra tiền ổn luôn bè miên bè phía tra tháp vẫn sầm cù bò tha vẽ năn tăng dễ vẽ bạch cha đại giả mỹ ta tha cốt châu từ cảnh bế đồ ảnh bò tha dễ tê vẽ cư duyên đi dì vẹ, phái thập phụ nà. Bỏ tha bà lang cang à phụ chịt thóa cư ổng cùi, ở chương vung đòi chúng với chóp nâng a sản nạ. Bỏ tha ủ chung cài giang bạc này thì dẹ, cứ tăng cài ở trong ở chân khăn đắp làm bầy con dục chung tù nâng chồng khỉ. Bỏ tha bà rẽ mục khang sạc tánh ổ bà thập bệ thóa,
sự đây thả tăng sở tệ bái trong chập buộc bệnh cam và thán rư thừa ca cập nót nâng ca nòm trình cha tục áo ấy bà có cho bà xong đôi bịa đáy lô bồ tốc được cho nét thả tục bó lấy bây đôi xam sắp bà đảm bấy sắp thả bà rách xạ miễn an thần này thả cập nót sắp thả mũ kháng miễn an thần này thả nòm tránh sắp thả sở tệ miễn an thần này thả tăng mòm đòi hải nô tớ bệnh miễn bà phía trả thả tăng sở tệ tốc cho bộ mục bà thả ô bà xăm bà chạc vị hà rà mỹ tất tha cốt ba vơ ao bà chạc bà bốt châu chiên đa chân cọm bà tha ê văn phủ táo tất tha cốt chỉ đẹp rô priêng đòi chiên nà mối bà ta chiên miên bà thông mà chiên chỉ đá dạng đi bà tha tư bù mê ê sáu ta xe mênh xa mê dê chăng cả màu hảo tệ ti chân cọm rô bà tất tha cốt đại châu rô bà chiên buôn đa chân cọm chủ tha ti chân cọm tập xông vây ca tất tha cốt chênh chạc xa mạp bà ta chân cọm ca chẳng còn nói chung mô tha ca chẳng còn tớp đổi khỉa. Xong bây khổng ế thì giáp bắt thẳng lái miền ca cho chị đám cơ nấy nỉ ảnh khổng ca nâu bi giáng cái nít có đổi khỉa. Bắt tha sau ế vang và chìa niệm mị rìa cô mê và hầy náu sẽ đấy thả bác miền bạc phía cáo đừng trông xong này thì kẹt đá lẹ bàn hỏi đói à ra hát tà mẹ tớ bó lấy bây đôi xam sắp làm bốn lơ mà ha bố thị bà lăng nụ ảnh tớp trả thả sao ế vang và chìa niệm mị rìa cô mế và hầy náu được này xong bây trong bót đánh nơi sau còn lấy đi ảnh môi tiết xua thả đói bót đi chìa cá trả đỏ vấy sai thả bác miền bạc phía tra đo ca bị cha đàn áp bắt trở về cả đại nhiên. Bệnh mẹ bệnh phía tra đo phò xa mạp bắt đo ca bị cha đàn áp bất mẹn. Ê đi giá bắt nguyên ca chẳng khám chỉ đá bệnh bó bệnh à rời dạ. Nẹ châu phò xa mạp bắt cái đấy, nẹ chênh phi xa mạp bắt cái đấy. Chứ mô tha chỉ ti chẳng khám bệnh bó bệnh à rời dạ chỉ đàm. Bắt đầy nợ xa khăn ông sốt ni, nghĩ chẳng ọc nụ ái chóp át thác át thá. Về nìa kẹo sâu tỷ bầy. Sống ác nụ mô tẹ đi. Tập bó lấy bây đôi sai sập cực. Lấy cái nếp học sắp ra môi bó là nế. Sở rắc phép sột bót thả. Rìa chạy kẻ hế. Không bệnh nửa cố đại viên cho môi giảng đi. Bót thả kích trẻ cố đấy bà bà tế. Phụ nụ mô viên cầm bú đôi sạch thả mạt. Và giang tiết cho môi thả kích trẻ cố đấy. Phụ nụ sạch thả mạt nơi lơ cầm bú phụ nụ. Không phụ nụ kích trẻ cố nụ. Đói bót thả kích trẻ cố đấy đi. Lúc dầm đây, đòi ti cung nơ rồi bỏ bác miên bạc phía. Đã trông cung nơ đòi cổ dô krong rì chì cực, chìa cổ trò kriềm. Á thì bài tha kê xa vì hiệt thoái. Bác tạ tha cốt lơ phông kê chìa cột. Rốt được chân ốc, bịa thạc kê chìa cột đạc vị hà ráo. Tớp chìa chmô rồi bỏ vì hiệt đô. Krong xa mày đô bỏ được bìa chua chmô tha xa rạc phẹ nê nơ krong tì đô. Đô chú này ai. Bó tha xa đẹp phù niệm mẹ bà rê bìa chạy cáo ạ chạy ra bạc càn tàu hào tệ. Bó đi bìa chú nẹ miên chú mô giảng nít tha. Xa đẹp phép bù hái trong sạch sản ni. Mần dư của chia chánh tứ. À thị bài tha mần dư của sập. Xâm lấy được bút thầm bò đi sạch cầm phung tới tam đáng bè sân đạp sạch đập nâng sạch sản ni. Cứ chia cầm rộng sai xâm lấy. Ấm phì xì rì ác thạc cà thà vô tì bẫy đã riêng chóm tròn còn lãng. An thót nâng cắt to được tỏ được khi ông bà cà đô na thầm áp hiệp bà ọt lò mạc kệch. Nô và nì ấn tế sắc bà nhá nâng xa hạ cà rầy. Sai chênh bì bò tập bèng chú xô xô mùa rồi bà bẫy xong cắt xâm rộng kào. Khăn bố xài chì riêng chìa thì nì hồn bình. Xóm án vào kênh chú nơi bà nếp mình chú một phút bò đề sạch, nhiết bà đề thỏ, để bán cho rôn bà cháy, khá nông bì thi bốn án xa là hạ bồ chía, nâng cho bà vật xa tiên vật xa đằng hai bà tìm, vì tháng ngày đọc rạm cả bình bà rộng mấy khai án sát, đốt khàng cà rộng đi, bà cháy cho bốn cho vật xa phi sáng bốn mở nở điều. Ô bà sọ mọ yên nâng ô bà sĩ ca nụ chạt, nợ phung, chồng khiống, khung mà hạ khiống, sốc có sở tính khai cùng phụng chám. Chỗ có sáng bởi phút và để mát rộng tùng và đói đọc rằm bầy mát mùi chú mua. Mùi rôi ha sắp đồ lạ. Ô ba sọ hôn sói và sát sầm bố cùng phụng thống. Chỗ rút nông bị thị bốn và mùi mở nở đĩa. Ô ba sọ đẹp lên nâng ô ba sĩ cả nhắc khó nợ bổ sát. Chỗ rút nông bị thị bốn là xa là hạ bồ chía, phí xài nở đĩa. Ai ở đó bốn phía đến,
nội dung về chia sẻ hạn chế và hỗ trợ cho các tỉnh Campuchia, bao gồm vấn đề về cả các ảo vật, bàn châu luôn châu sắp sai và thọ, giá về pram chòm bia, chấm luôn pi liên pram buôn sen pram mờn riêng, lục sai ao lì lì, bao gồm lục máu chật trào bột, nâng bột châu co sang và bột bạn để mà lướt tỷ bảy, chấm luôn pram rối đồ là. Obasika ân thầy sĩ và đáy lúc chúng tiêu khẳng lời đi cho rôm cho co sang và phút và để má chấm luôn bay rối đồ là ai ở đông với chạy bần đất cơm xua phì rốn nâng lúc chúng tiêu với chạy bần đất áo lì lì bốm tèm bột phì rốn bánh nhả rật phì rốn bích bánh nhá nỉ tá cho rôm cho co sang và phút và để má và ông tổng tổng mùi con pram rối đồ là Obasika ân thầy sĩ và đáy lì đáy bốm tèm bồn cháu ai ở đông với chạy bần đất cơm xua phì rốn đường lúc chúng tiêu với chạy bần đất áo lì lì bốm tèm bột cho rùm không bón cho vào xã bốn xài nà riêng Obasika hốt cầm chốn là phút bệnh ở trái sốc một cầm phù khách cần đáo cho có sáng và phút bạc để má và ông cực tốt một chú mùa mới rồi hai sắp đồ là trong cổ sáng và sắp buồn hướng nâng Obasika bù sâu cho rùm không bón à xa là hạ bồ chia cho vào xã chấm nốn mối xài nà riêng với nâng xóa mấy phí xài nà riêng lúc kim hề nâng khả địa dĩa phí xài nà riêng cho bốn châu vào xa Obasika sọc tay và đồng đồng cổ cháy được lâu tế phón tật lọ bấy khăn tù cột cho rùm châu có sáng và phút bạc để má bởi chung mua và mùi rối đồ là Obasika hìa hồ dù nâng Obasika tăng chế lý bốn đẳng bất ra bất rây chẳng tuốt chẳng lúa châu có sang bất phút bạc đề má mùi chung mùa mùi rôi ha sắp đồ là bốn lục dây chế lý châu có sang bất phút bạc đề má pram xài nà riêng lục bùi cải nâng nhạc sầy hia dù cúng châu có sang bất phút bạc đề má mùi chung mùa mùi rôi ha sắp đồ là lục bi thị nơ phung tập vẹn phố châu có sang và phút bạc để má một chung mua một rồi ha sắp đồ lá chỉ cho một chọn lý khí nhóm về cà rô nà thoa phiếp xong lược dốt nơi mà hạ của sọ phá lá lì xong nấy vì thị bồn chôn và xa xa là hạ bồ chìa bằng hai bà tìm ớt bà tìm bằng đáy bà tìm bà kếp nâng chùn cho bùa nhôm nhất bồ tà bò đề sát nơi tu tén về đi khi này chạc con bồ chìa xong bán bà góp đời nơi bà phút thập bồ đang lại bút bà cá cứ ai dụ văn nạ, sốc khắc nâng bởi lẹ, còn bầy khliến khliệt lời, sốm ác nụ mô tẹ ni, sốm ọ bệ cồn, nâng sốm ọ cồn. សាធុមហាពុទ្ធសាសនកគ្រូសាខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធរជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏គង់គួរដោយកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងរបស់យើងបានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនោះកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាសូមលំអរកាយក្រាបថ្វាយបង្គំលានិងចម្រើនពរលាគ្រាចាពីសោតតន្ត្រីយារម្មនៃមហាពុទ្ធបរិស័ទជាអ្នកស្ដាប់ត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនចុះ តែមុននឹងបញ្ចប់នេះទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពសូមលើកយកនៅព្រះរាជកុសលនៃព្រះធម្មរតនៈធម្មចេតិយនិងព្រះធម្មទានក្នុងពុទ្ធវចនៈព្រះត្រៃបិដកនេះថ្វាយប្រគេននឹងជូនដល់មហាពុទ្ធបរិស័ទនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូល សូមទ្រង់បានព្រះប្រកបនិងប្រកបដោយនូវព្រះពុទ្ធពរទាំង4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈ សុខៈពលៈកំបីគ្លៀនគ្លៀនឡើយកម្មវិធីយើងសូមសន្យាថានឹងធ្វើមកគ្រប់គ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតនៅថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលសម្រាប់ពេលនេះទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះអធម្មកិច្ចនោវណ្ណិអន្តសៈបញ្ញា
Chào Athika Wat, nâng chiếp lật thiên nơi các mạng vị thịp sai xâm lấy ở Phật Thật Sát Sá, xôm tráp đạm mạng sạc cả thoái bằng cùng lìa, nâng xôm châm rán bổ lìa, xôm ọ bẹt quần, nâng xôm ọ quần, xôm ác ngụ mô tẹt nìa.